بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана 11-гӀа урок ю, тӀаккха 11-гӀа урок цхьа хала хӀума дац кхузахь, цхьацца кегимерза хийцамаш хир бу, кхидӀа цхьа галдаьлла хӀума дац. Вай буква мад дагайогӀу вай Ӏамийна йолу. И буква мад элпаш муха дара, хӀорш ду элпаш вай Ӏамийнарш. Алиф, вав, я. И кхо мад вай Ӏамийнера, иштта цунна даккхий долуш дазош. Кхузахь изжи маднаш ю, амма кегий ю уьш. ТӀаккха алифи вави ша майрра язъеш ю, амма мад я цунна шен кеп бу, хӀара бу и кеп. Язъян хьожур ву со шу кхетийта. Масалан, иштта ду-кх иза. Иштта Къуръан чохь догӀур ду иза, цунна цхьа а хийцам бац, цхьа а башхалла яц, юьжучу хенахь хийцам бу яц, юьжучу хенахь бац. Изжи ши хьаракат, вай ма ешара, иштта ши хьаракат дахур ду, элп кхин цхьа а хӀума дац. ХӀинца вай и масалаш дӀадоьшур ду, тӀаккха шуна алсам кхетам хир бу, Дала мукъалахь. Малика, Дауду. Ас дӀайоьшу, аша суна тӀаьхьа ешаш, юханехь доьшу вай. Малика, Дауду, هذه ناقة، هذا، إلهه، هواه، كان به بصيرا، صراط، له بنين، وصاحبته وبنيه. ТӀаккха хӀокхунна тӀехь вай урок дӀаелла. ХӀара домашний задание хир ю. Вай ког-ког боккхуш, Къуръан деша герга догӀуш ду шуна, къахьега жимма, собаре а хила. Дала аьтто бойла вай массеран. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.